Ẹ kú dédé àkókò ní gbogbo mùtúmùwà. Mo kí yín ní gbogbo ibikíbi tẹ́ bá ti láǹfààní àti mọ́ gbọ́ mi. Orúkọ tèmi ni Omidan Azeez Rukayat tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn mọ̀ sí Adéjọkẹ́ Akéwì. Ẹ bá wá kan fìdílé nǹkan ẹ wá mọ gbóhùn àrà tá a tún mú wá gbàgede lónìí. Kí la mú wá gbàgede? Ìtàn ìgbésí ayé tó lóyìnbó ń pè ní life lessons. Ara ìtàn ìgbésí ayé nìbínú jẹ́. Ìbínú, àìsàn burúkú nìbínú jẹ́, kódà a máa ba nǹkan tó sunwọ̀n jẹ́. Ìbínú yára pànìyàn. Ìbínú rán ènìyàn lọ síbi tí kò fẹ́. Ìbínú kì í tún nǹkan ṣe. Ìbínú bà nǹkan jẹ́ ni. Ohun tí èèyàn ṣe fọ́pọ̀lọpọ̀ ọdún, ìbínú a máa bàjẹ́ láàrin ọjọ́ kan péré tàbí ìṣẹ́jú kan. Ìbínú a máa lólóore jìnnà sí ni. Ìbínú a máa fa wàhálà sí ni lọ́rùn. Ọ̀pọ̀ èèyàn nínú bíbí ti sọ di èrò ọgbà ẹ̀wọ̀n. Ọ̀pọ̀ ìgbéyàwó nínú bíbí ti túkà. Ọ̀pọ̀ obìnrin ló ti dálé mọ́sú nítorí aṣọ ìbínú tó gbé wọ̀. Ọ̀pọ̀ òṣìṣẹ́ ìjọba náà ti fún ní ìwé gbélé ẹ nípasẹ̀ ẹnu bíbí. Ọ̀pọ̀ oníṣẹ́ ọwọ́ ló ti láwọn oníbàárà rẹ̀ dànù nípa aṣọ ìbínú tó gbé wọ̀. Ìbínú, bí ìwọ náà bá wá jẹ́ni tó máa ń bínú jù, yálà ọkùnrin yẹn tàbóbìnrin, ò bá yára kó lọ wọ́wọ́ ìbínú yìí kalẹ̀, kí wọn náà lọ ní sùúrù bí ilẹ̀. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹ̀gbin là ń ṣe sílẹ̀, síbẹ̀síbẹ̀ omi tó mọ́ ló ń sun jáde fún wa. Gbogbo ibikíbi tí o bá ń lọ máa rántí pé ìbínú kì í fare mọ́ra. Rántí pé ìbínú kì í fọhùn rere mọ́ra. Ìbínú a máa bà nǹkan jẹ́ ni. Sùúrù kì í pọ̀ jù àyàfi tí kò bá ní tó. Èyí lohun tí mo mú wá sí gbàgede lónìí. Ó tún dọjọ́ mi, ọjọ́ ire. Ó dàbọ̀.